After 3.5 years Human sa tulo ka tuig ug tunga, preaching, nagwali siya, healing, nag-ayo siya, delivering people, nagapahigawas og mga tao. wicked men took hold of him. Ang mga taong dautan gikuptan siya. The jealous religious people took hold of him Bisan pa ang mga relihiyosong tao gigunitan siya. and they stripped him naked, Unya gihubuan siya. took off his clothes. Gikuha ang iyang bisti. They betrayed him. Iyang gibudhian siya They nila. brought him to the post, the Roman post. Gidala siya dito sa kahoy. Put a crown of thorns on his head. Unya gipurong-purungan siya sa maidlot nga tunok. They took cords. Nagkuha Whips. sila latigo. They struck him. Gilatigo siya. Each of those whips tore his flesh. Ang latigo nga midapat kanya nakapagisi sa iyang unod. But he never complained even once. Apan wa gyud siya ning reklamo bisag He kausa. took it all silently. Iyang gidawat ang tanang kasakit. They pulled out his beard. Ang iyang bungot ilang gilabnot. They slapped him. Gisagpa siya. They spat on him. Giludan siya. They mocked him. Igibay-biyay siya. They reviled him. Siya gipasipadan. They gouged him with a spear. O gidughang pang iyang kilid. Treated him like dirt. Ang iyang ilang gitratar siya sama sa usa ka kangit. But he took it all without complaining. Apan ang tanan iyang gidawat nga way pagbagulbol. And after that, they dragged him onto a Calvary hill, Ug unya gidala siya dito sa bukid sa Kalbaryo. mocking him all the way to the hill. O uban ang pagyubit gidala dito sa bukid sa Kalbaryo. They brought him onto a cross. Ug unya gidala siya dito sa cross. They took spikes, Nagkuha sila og mga lansang. drove them through his hands, Unya gidug ang iyang kamot drove them through his feet. ang iyang mga tiil gilansangan. They pinned him on that old wooden tree. O katong kahoy dito siya gibitay. They stuck him into the sky between heaven and earth. Ug unya gipasundayag siya taliwala sa langit ug sa yuta. But as he hung on that cross, Apan sa diyang nagbitay siya dito sa cross, he committed no crime. wa siya'y nahimong dautan. His only crime was love. Ang iyang dautang, ang kalapasan nga iyang nahimo mao nga nahigugma. His only crime is he loved you so much. Ang iyang matud pa ang iyalang krimen nga nahimo mao nga nahigugma siya pag-ayo He kanila. didn't suffer for himself. Wa siya mag-antos para siyang kaugalingon. He suffered for us all. Nag-antos siya para kanimo ug para For the prophet said, sama sa gingon sa propeta. God put upon Jesus the reproaches of us all. Ang kaulawan natong tanan didto gihansa kang The Hesus-Kristo. reproach of your hatred, Ang kaulawan sa imong pagdumot, the guilt of your fornication, ang imong pagpakighilawas, your pornography, ang imong your drug abuse, ang mga pagdrugas, your drunkenness, bisan pang pagkapalahubog, even your unbelief. ang pagkadili matinuohon. Jesus willingly took it in his body Gipas-an kini ni Jesus dia siyang kaugalingong lawas. and he bore it in his body on the cross. Iyang gidala ang tanan dia siyang kaugalingong The angels lawas. of heaven couldn't understand it. Wa masabti kini sa mga anghel sa langit. The angels wanted to rush down and smite all those that were putting him on the cross. Gusto unta mga anghel nga panimaslan ang mga taong naglansang kaniya sa cross. The Bible Ang says Biblia there was an earthquake. dunay pag-uyog sa yuta. There was an earthquake. Dunay paglinog sa yuta. The sun refused to shine upon the nakedness of its creator. Bisan pang adlaw nagdumili sa pagsidlak alang sa pagtan-aw sa Even the nagpupulawan. stars refused to shine upon his nakedness. Bisan pang mga bituon nagdumili sa pagdanag. They sa couldn't pagtan-aw stand sa the lawas. sight of seeing the one who created them naked and shining upon his nakedness. Dili sila makaako sa pagtutok niadtong Dios niadtong walay sala nga higihukasan sa tao. God couldn't stand the sight Ang Dios mismo dili seeing his only son naked nga nagtan-aw siyang bugtong anak nga gihukasan. for the first time in all eternity. Sa usa lang kay gayon sa tibuok kasaysayan. God looked away from his son Mitalikod ang Dios gikan siyang anak. and Jesus stood on the cross. Ugon niya si Jesucristo dito sa Said, "My cross. God, Mingon siya, O Dios, my God,
Akong Dios, why have you forsaken me? anong imo kong gitalikdan? He was forsaken by heaven. Gitalikdan siya sa langit. He was forsaken by his friends. Gitalikdan siya sa iyang mga He was higala. forsaken by his people. Iyang kaugalingong mga tao He was nagsalikway. forsaken by his nation. Gisalikway siya siyang nasod. Not for his sin, Dili tungod kay makasasala but siya. for your transgression. Apan tungod sa imong kalapasan. For your sin. Akong kalapasan. Now, as he stood on that cross, Samtang nagbitay siya dito sa cross. it was not the nails that were holding him onto that cross. Dili ang mga lansang mo'y nakapahawid kaniya sa cross. It was love. Ang gugma niya. The help of man has a limit. Ang tabang sa tao dunay udlanan. I'm speaking to some of you here tonight. Akong sultihan kamo karon nga gikapoy Your kamo friends have left you. imong mga higala bibiyan Your nimo. friends have quit on you. Ang imong mga higala gitalikdan ka. Your family has quit on you. Ang imong pamilya wa na mutagad nimo. You're standing on this field alone tonight. Nagtindog ka nining dapita nga naginusara ka na lamang. No one trusts you anymore. Wa na'y misalig nimo. You've lost your reputation. Wa na kay dungo. You've lost your Wa finances. na kay kwarta. Even the doctor won't touch you anymore Ang doktor gani di na mutagad nimo. because you don't have the money to pay for Kay it. wa man kay ikabayad nila. But I have good news for you tonight. Doon ako'y maing balita nimo. Jesus is coming where you are. As Jesus, asa ka nahimutan. Jesus is coming where you are. Asa ka karon na as Jesus. Jesus is coming where you are. Asa ka karon na as Jesus. When no man can look at you, Ang dili mahimo sa pagtanaw. Jesus will look at you. Jesus mo tan-aw when kanimo. everybody gives up on you, Kung ang tanan mo biya. Jesus will never give up on you. Ikatalikdan na He Jesus. said, I will never leave you. Di ikaw biya. I will never forsake Kung you. ikaw isalikway. I have good news for you Doon tonight. ako'y maing balita. Jesus has not quit on you. Wa ka ni Jesus. Jesus has not given up on Wa you. ka ni Jesus. You might be smelling bad, Baho na tingali. but Jesus has not quit on you. Apan si Jesus di You might be looking bad, tingaling ilad but Jesus is coming to you. Apan si Jesus You might be guilty. You are ashamed of yourself. tingali kikaulaw. You don't like yourself. Wa na kaganahan. But Jesus still loves you tonight. Apan si Jesus na igugma. Lift your hand and say, Jesus, Oy bayang imong I believe Ako mito. you will help me. Tabangan ko nimo. One more time, say, Jesus, Jesus. I believe Ako mito. you love me. Ay gugma ka ka. One more time, Jesus, Jesus. I believe Ako mito. you will touch me tonight. Kung higapon karon. Hallelujah. Hallelujah. You see, the word of Jesus Ang pulong ni Jesus is power. dunay gahom. Believe everything Jesus said. Tuhi ang tanan nga gisulti ni Ginoong You will not Jesus. fail. Di ka gayud pakyason. Believe everything Jesus said. Tuhi ang tanan gisulti ni You'll never Jesus. be ashamed. Dili kanya pakaulawan. Believe everything Jesus said. Tuhi ang tanan iyang You'll never gisulti. be disappointed. Dili kanya pakyason. Don't believe philosophies of man. Dili ayang ayaw ng Don't believe filosofiya in sa empty teachings of people. kanang mga pagtulunan nga way You uno. believe the word of Jesus. Tuuhan nimo Your ang life pulong will ni be Jesus. changed. Kay mausapan He is the nimo power of buhi. God. Siya ang gahom sa Dios. Everything was made by Jesus. Ang tanan gikan kang He is the word of Siya God. ang pulong sa He Dios. says the time is coming Umingo siyang when the panahon, dead anina. shall hear my Ang voice, mga patay and makadungog. those who hear my voice shall Ang live. tanan na mamigaw If the mabuhi. dead, Ang patay. if the dead, Kung ang patay. if the dead Kung ang patay. can hear the word of Jesus Makadungog manggani sa and pulong come ni Jesus. alive, Unya mabuhi. how much more you who is Sa patay, alive? ikaw mabuhi. If the dead Kung ang patay. can hear his voice, Makadungog siyang the tiyak. living must obey him. Ang mga buhi ang kayaan lang I mutuon. bring you the word of Jesus. Ihatag na ko ninyo ang Jesus pulong ni said- Jesus. Jesus mingo. Jesus said, Jesus mingo. I am the resurrection Ako ang pagkabanhaw. and I am the life. Ako ang kinabuhi. I don't care what is dead in your life. Wa ako kasabot o Jesus will resurrect you tonight. Panahon ka na sa Dios. The Bible says Ang Biblia nag-ingon, the next day sunod nga adlaw, Jesus came to the city of Nain. niadto si Jesus sa syudad sa Nain. There was a day before the next day. Usa ka to ka adlaw sa wa pa moabot ang sunod nga The adlaw. day before, Ang adlaw nga milabay, Jesus came from Capernaum. gikan si Jesus sa Kapernaum. Capernaum was a city which came to be known as his own city. Ang Kapernaum mo'y syudad din dito siya gikan.
When Jesus was rejected in his hometown, Sa diyang Nazareth, isalikway si Jesus ang kaugalingong katagilumson. he came to Capernaum. Niadto siya sa Kapernaum. And the people in Capernaum received him. Ang mga tao sa Kapernaum idawat niya. They took him as their own. Gidawat siya ingon nga ilang They humbled kaugalingon. themselves and received him. O gidawat nila nga mapainubsanon si And Jesus. it became his hometown. Nahimo na hinunton niyang iyang puloy-anan. And Capernaum became a city where Jesus did more miracles than any other city. Ang Kapernaum mao'y dapit din si Jesus nagbuhat og dagkong mga milagro labaw kaysa ubang syudad. In Capernaum, Dito sa he Kapernaum, opened the eyes of the blind. iyang giablihan ang mata In niya Capernaum. sa Kapernaum. He raised the dead. Iyang gibanhaw ang In patay Capernaum. sa Kapernaum. He cleansed lepers. Iyang gitluan ang In sanahon Capernaum. sa He Kapernaum. healed cities and villages. Oh, iyang giayo mga tao sa mga balangan. People of Bais, Mga tao sa Bais. may this be the city of Jesus. Kini ang syudad ni Jesus. If every city in Philippines, O sa matag syudad sa Pilipinas. if every city in Negros Kung ang tanang syudad sa has Negros. rejected Jesus, Kung isalikway sa welcome Jesus. Jesus in this city. Aniya sa Jesus. You will see miracles like no other city has ever seen. Kawa makiti sa ubang syudad. May Jesus put his name on this city. Itugot na si Jesus magbutang. If you want to receive Jesus tonight, Kung gusto kang makadawat gayon ni Jesus karon. you want him to wash away all your sin Gusto kang nga hugasan niya ang tanan nimong mga sala. and become a child of God Gusto kang mahimong anak sa Dios. and give you a brand new start. Tagaan kanyang bagong pagsugod. Lift your hand, stretch your hand towards heaven. All over this field. I want you to pray this prayer after me. Sabat mo na ako nining pag-ampo. With all your heart, as honestly as you can. Sa sincero gyud kanang kinasing-kasing nimo nga pag-ampo. Sunod ka. Stretch your hand and say, Oh God in heaven, O Dios sa langit, I come to you tonight. biduol ako kanimo karon. I believe that Jesus is your son. Ako mito nga si Jesus imong anak. I believe the gospel. Ako mituo sa maayong balita. I believe your testimony. Ako mituo sa imong testimonyo. I receive Jesus Christ Akong gidawat sa Kristo in my heart tonight. sa akong kasing-kasing Oh karon. God, O Dios, wash away my sin. hugasi ang akong mga sala. Cleanse me, oh God. Hugasi hinlui ako Ginoo. I'm sorry for my sin. Pasaylo ako sa akong mga I sala. come as a miserable sinner. Midul ako ingon nga makasasala. Oh God in heaven, O Dios sa langit, show me your mercy. ihatag ka na akong imong I kaluoy. cry out for your mercy. Nangayo ako sa imong Have kaluoy. mercy upon me tonight. Kaluoy ako karon Ginoo. Deliver me from bondage. Ipahigawas ako sa mga Deliver me kapos. from darkness. Ipahigawas ako sa Say it louder. Deliver me from darkness. Ipahigawas ako sa kangit-ngit. Deliver me from sin. Ipahigawas ako gikan sa sala. Come into my heart. Musulod ka sa akong kasing-kasing. Change my life. Usba ang akong I kinabuhi. receive your righteousness. Akong gidawat ang imong I pagkamatawang. receive your peace. Akong gidawat ang imong kalinaw. I receive your holiness. Akong gidawat ang imong I pagkabalaan. receive your plan for my Akong life. gidawat ang imong plano alang nako. I believe Ako mituo. you love me. Nahigugma ka kanako. I receive your love. Akong gidawat ang imong gugma. Holy Spirit, Espiritu Santo. come into my life. Usulod ka sa akong kinabuhi. Jesus, Jesus, be my Lord and Savior. ikaw akong Ginoong manluluwas. I receive you tonight Ako kang gidawat karon. as my Lord and Savior. Ingon nga Ginoong Oh, blood of Jesus, Oh, dugo ni Jesus. wash me clean. Hunluy ako. One more time, blood of Jesus, Dugo ni Jesus. wash me clean. Hugasi ako. nga- Blood of Jesus, Dugo ni Jesus. wash my heart, Hugasi ang akong wash my soul, Hugasi ang akong wash sala. my mind. Hugasi ang akong mga. Blood of Jesus, Dugo ni Jesus. wash me from guilt. Hugasi ako sa The kahugawan. blood of Ang Jesus, dugo ni Jesus. in Jesus' mighty name. Sa ngalan sa gamhanan. Hallelujah. Hallelujah.